Orang yang tidak pernah tersentuh dengan Quran, dia pasti berhati keras. Dia pasti hati keras. Sulit untuk berhati lembut. Panjenengan piantun-piantun sawi, para kiai, khususipun pecinta Jantiku Mantaba, penderek semaan Al-Quran, pengamadikul hafilin, bolo-bolo panitia pelaksana penggerak Jantiku Mantaba kagem daerah mriki, khususun Al-Mukarram Kiai Samsudin dan kawan-kawan, ugi para penghafal Quran. Keparang matur menika sesuai kalian judulipun Jantiku Mantaba ing dinten menika dalam rangka hal jajapoh mriki, khususon tiang sepahipun Bapak Haji Abin saha Ibu, ugi dalam rangka menyambut datangnya bulan Ramadan. Nuwun sewu Bapak Ibu, kawula berkali-kali matur, termasuk wonten ing daerah Pasuruan mriki, panjenengan sibuk beraktivitas di dunia ini, silahkan panjenengan bekerja keras, panjenengan sehari 27 jam dolanan HP nggih monggo, panjenengan jalan-jalan, panjenengan kuliner, tapi ingat ada satu waktu kita ini ngerenungaken. Kalau wangsuli malih di tengah-tengah aktivitas kita di dunia ini, ngopeni keluarga, didik anak, mencari nafkah untuk kebutuhan keluarga, monggo di saat semisal di pas acara ngeten iki utawi ba'da sholat, sejenak kita lenggah ngrenungaken akan kemanakah perjalanan hidup kita di dunia ini, dan apa yang kita cari di dunia ini. Saatnya guyon nggih guyon, saatnya tertawa nggih monggo, tapi ada saat tertentu kita tinggalaken bisik-bisik, kita tinggalaken dolanan HP, mangke nggih dipun terusaken malih. Nuwun sewu Bapak Ibu nggih. Kita yang katakanlah masih bisa tidur dengan nyaman, masih bisa makan dengan enak, masih bisa menghirup udara yang indah ini. Tapi pernahkah kula panjenengan niki terpikir entah nanti malam, entah esok hari kehidupan kita akan berakhir? Masya Allah. Dan di mana-mana saya katakan, sebenarnya memang berat sekali hidup di dunia ini Bapak Ibu. Allah menciptakan kita di dunia ini bukan untuk bersenang-senang, tapi hanyalah satu kesempatan untuk niki mencari bekal perjalanan yang panjang untuk menuju akhirat. Tapi kan praktek tidak semudah itu.
banyak gangguan, banyak godaan. Sedangkan syaitannya juga bersumpah dan Allah mengizinkan akan niki menggerogoti iman manusia sampai kelak hari kiamat. Pramila, Masya Allah, mugi-mugi kita niki nggih di tengah-tengah niki dinamika kehidupan, Masya Allah, kita tetap dipun parikiyat iman nggih, parikiyat iman. Kula kan matur nggih, hidup memang berat sekali. Kita gadah tugas nggih. Apalagi kita sudah usia di atas 40 tahun. Punya tugas menyiapkan masa depan anak-anak kita. Sedangkan anak itu wajib solih dan solihah. Itu pun juga tidak mudah. Di sekolah, di pondok, ini kan dalam maka ikhtiar saja. Dereng malih niki sing boten kalah ketinggalan nggih. Setiap manusia itu pasti oleh Allah dipun suguhi cobaan dan ujian. Itu berlaku untuk siapa saja. Tiang alit, tiang ageng, petani ngatos tiai, tiang melarat ngatos tiang sugih. Intoliku ila abdi fasubbu alaihil bala asobba fa inni uhibbu an asma'a sautah. Pramila, Masya Allah, sepindah malih nggih. Mugi-mugi kita niki kalih Allah dipari kemampuan menjalani kehidupan iki sarana sae. Artinya mugi-mugi badan kita nggih dipun paringi selalu sehat. Sehat ingkang manfaat. Artinya manfaat niku sehat dimanfaataken kagem niki beraktivitas ingkang sae sebelum datangnya sakit. Nyuwun sewu nggih, kita tidak bisa selamanya badan kita sehat. Ada saat Allah pasti menguji kita itu sakit. Nomor kali mugi-mugi anak-anak kita Allah paring pertolongan, kita niki dipun paring kemampuan mendidik anak-anak kita sedaya niki agar terwujudlah solih dan solihah. Kalau wong soleh malih Bapak Ibu nggih, anak itu wajib solih dan solihah. Itu wajib. Karena apa? Kalau kita sudah tua, kita sudah usia 60 menginjak 70 tahun, itu pun kalau kita paringi panjang umur, hiburan kita namung mirsani anak-anak kita niku meneh dateng wong tuane. Itu kan tidak mudah. Memang kita yang masih gagah, merasa sehat, tidak terpikir bagaimana kalau usia saya sudah menginjak 50-70 tahun. Dereng malih Bapak Ibu nggih, kalau kita sudah usia di atas 40 tahun, kejawi tugas juga ingkang kula aturaken kala wau, wonten malih puncak tugas pribadi kita napa niku mengejar husnul khotimah. Mboten gampil Bapak Ibu. Betul. Hatur kula sesuatu yang nyata. Gesang teng donya repotipun kaya ngeten iki, napa malih akhirat. Sedangkan siapapun juga pasti disuguhi problema. Ya rumah tangganya, ya anak-anaknya, ya kesehatannya, ya ekonominya. Masya Allah. Nyuwun sewu nggih. Kalau memang 70% bahkan lebih, kalau melalui aturan tugas paring mawidatul hasanah, kalau hampir tidak pernah ngajak guyon jamaah, kalau hampir tidak pernah mengajak jamaah itu tertawa karena sesuatu hal lelucon di dalam pidatonya, kalau mboten nate. karena alasan kula jelas, memang Kanjeng Nabi dawuh dunia ini bukan tempat untuk tertawa.
Nggih, semisal sebagai manusia biasa kok tertawa nggih. Artinya nggih, kadang-kadang lah tasik kata ingkang kita utangi datang Allah. Kalau Bang Suli malih nggih, puncak tugas utama kita niku mengejar husnul khotimah. Bagaimana akhir kehidupan kita nanti? Kalau kita sebadan sudah sakit-sakitan, Masya Allah, berjalan saja susah, makan saja kesulitan. Masya Allah, pramila mugi-mugi kita niku dipun paringi lulus Bapak Ibu nggih. Gesang teng donya niki dipun paringi lulus, diparingi husnul khotimah. Lah Gusmi damel jantiko mantaba ini ingkang praktek ibadahipun salat subuh berjamaah, lajeng nderek nyimak utawi mirengaken bolo-bolo penghafal Quran ngaos 3 dosa juz. Ingkang saged maos Quran nggih ngedhep Quran, ingkang boten saged ngaos Quran nggih mirengaken niku pahalanipun sami. Lajeng salat jamaah gangsal wekdal ba'da maghrib nggih boten kalah pentingipun ngamalaken dzikir hafilin, dzikir yang fenomenal yang jutaan orang mengamalkannya. Ingkang dipimpin anak kawula Gus Ferry niki mangke tasih wonten doa khatmil Quran. Lah dasar utama Gusmi damel kegiatan niki urutan pertama mulyakne Quran teng donya niki. Sebab kan walau bagaimana Quran itu kan obat nyuwun sewu nggih. Orang yang tidak pernah tersentuh dengan Quran, dia pasti berhati keras. Dia pasti hati keras. Sulit untuk berhati lembut. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu nggih. Kados kula panjenengan sedaya niki. Semisal kita niku kemutan nggih. Kita nek kemutan nggih. Ya Allah, aku sok wis tuwa no piye ya? Anak-anakku wis bodho repot sibuk kabeh. Wis ora begitu merhatekne wong tuane. Sedangkan kita yang sudah rapuh oleh perjalanan usia. Pada saat akhir sakaratul maut. Pramila mugi-mugi kita dipun tasah dipun istiqomah anggen kita sujud 5 waktu. Syukur-syukur berjamaah. Lah semisal kados Bapak Haji Abin sekeluarga nggih. Nggih kados kita sedaya. Kadang-kadang napa nggih ngaholi tiyang sepah kita. Ngaholi bapak ibu kita ingkang sampun kapundhut. Tapi akankah kita terpikir bahwa kita pun kelak juga akan diholi oleh anak-anak kita sedaya niki? Masya Allah, pramila monggo nggih panjenengan derek jantiko mantaba niki wonten daerah Kabupaten Pasuruan saben dinten Kamis Legi pados barokah, ngalap barokah, nentremne ati, pados niki panggenan sareng-sareng ndedonga dhateng Allah. Ya Rabbi, kula sekeluarga panjenengan paringi kesehatan di dalam segalanya. Artinya badan sehat, akal nggih sehat, manah nggih sehat, ekonomi nggih sehat, keluarga nggih dipun paringi thayyibah hasanah, dipun paringi sae donya lan akhiratipun. Dados semisal kados Bapak Haji Abin sekeluarga ngeholi tiyang sepahipun, Bapak Marzuki Soho Garwa, Bapak Aswan Soho Garwa niki mugi-mugi di dalam kuburnya Allah paring padang bahagia dengan jantiku mantabah. Mugi-mugi tiyang sepahipun Bapak Haji Abin Soho ibu niki wonten mrika wonten alam barzakh dipun paringi mulya, dipun paringi nikmat, Allah paring pangapura, Allah paring pertolongan, mugi-mugi termasuk tiyang sepah kita sedaya niki. Napa malih kados kula panjenengan Bapak Ibu nggih.
Kita kan manusia biasa. Namanya manusia biasa, pastilah kita ini banyak salah dan banyak dosa. Baik itu pada Allah atau terhadap sesama manusia. Ini harus kita akui. Pramila napa nggih? Kita jujur mawon nggih. Ada satu hal yang paling kita takuti di dunia ini. Napa niku? Bahas kematian. Leres toh? Siapapun takut menghadapinya. Tapi itu pasti akan terjadi, Bapak Ibu. Mau tidak mau, takut tidak takut, itu akan terjadi. Kita tinggalkan keluarga, kita tinggalkan teman-teman, kita tinggalkan dunia yang indah ini. Kita akan memasuki dunia baru, alam barzakh. Dados untuk menuju akhirat, manungsa kedah dimatikan dulu. Pramila mugi-mugi dengan jantiku mantaban iki terwujudlah kebaikan di dunia ini dan kebaikan di akhirat nanti. Sudahlah, kita tidak perlu merasa yang paling benar. Kita tidak perlu merasa yang paling baik. Dan ada lagi, jangan sekali-kali kita mencemooh, menghujat orang lain. Di samping nambah dosa, dan orang yang kita hina itu belum tentu lebih buruk ketimbang kita sedaya niki. Hados kesimpulanipun, jantiku mantap dengan guru besar Gusmi. Sedangkan Gusmi itu sosok yang bisa dipercaya kita dereki. Mugi-mugi dengan jantiku mantap kita niki dipun paringi selamat wilujeng salamanallah wa iyyahum min dhaiki dunya wa dhaiki yaumil qiyamah. Pun intinipun nggih, dengan jantiku mantaban iki mugi-mugi problema kula kita teng donya niki mugi-mugi dipun paringi tuntas terbenahi. Masalah-masalah kita di dunia ini dengan jantiku mantabah saha karomahipun Gusmi, mugi-mugi Allah paring jalan kemudahan. Sedaya mugi-mugi dipun paringi tentrem ayem. Dengan jantiku mantaban iki astuh, mugi-mugi sembarangan kita niku dipun paringi tambah sae. Akhlak kita, ibadah kita, manah kita, rumah tangga, anak-anak pun termasuk ekonomi, mugi-mugi dipun paringi tambah sae. Oh nyuwun sewu nggih. Sakniki kados kita tingkatan iman pas-pasan kita niki. Kok bahas akhirat? Kok bahas alam kubur? Kita tasik dipun suguhi saben dinten semisal nggih. Niki survei lho nggih. Kadang-kadang dipun suguhi lakon dari Allah. Semisal kita gadah yuga setri, anak perawan, umur pun radi kathah, derek pikatuk juduh. Niki kepun dados PR tiyang sepah. Dan kita tidak punya kemampuan apa-apa. Wonten malih semisal napa nggih? Problem rumah tangga. Problem rumah tangga. Semisal nggih nyuwun sewu nggih. Salah satu kelemahannya manusia itu hampir tidak ada ingkang rumangsa salah niku mboten enten. Paham jenengan nggih? Kabeh pasti merasa yang paling benar. Niku pen gawane manungsa. Oh nyuwun sewu. Kalau sering dipun curhati Bapak Ibu nggih kalih piantun niku kalau keliling Indonesia dipun curhati warna-warni problemnya hidup. Salah satunya adalah nuwun sewu Kiai. Rumah tangga kula amburadul. Garwa kula kecantol piantun sanes. Kula tegur malah ngamuk. Kula emotaken ora rumangsa salah. Contoh ngeten iki. Hanya Allah lah ingkang saged ndandhu sedaya. Termasuk anak-anak kita. Napa semisal anak niku kita sekolah nih, kita pondok nih, madrasah apal Quran, jamin soleh. Oh, tidak seperti itu. Kalau wangsuli malih. Anak-anak kita sekolah nih sampai semisal dokter, profesor.
anak kita pondok nih semisal 3 tahun dia ngantos semisal lulus Wahab napa Fathul Muin napa apal Quran jaminan iku sholih dan sholihah. Oh, mboten. Itu kan teori. Hanya Allah lah ingkang saged ndandosaken menjadikan anak-anak kita sholih dan sholihah. Pramila jantiku mantap iki salah setunggalipun nggih. Majelis tempat kita itu berdoa nyuwun mugi-mugi kita dipun paring keberhasilan. Cita-cita kita mugi-mugi dipun paringi berhasil. Sedaya mugi-mugi dipun paringi bahagia donya akhirat. Keluarga, anak-anak pun intinipun dengan jantika mantabah niki kita niki terwujudlah hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Nggih. Kang terakhir nuwun sewu Bapak Ibu. Semisal kados kula panjenengan niki nggih. Apalagi kita-kita yang memang survei membuktikan jantika mantabah bahasa Indonesia mulai dari Pulau Bali, Surabaya, Pasuruan, Yogyakarta, Jakarta, Kalimantan, Sumatera bisa dikatakan 80% ingkang derek niku piyantun sing usia pun di atas